Bloom TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz detoks. Ayça'cığım, konu detoks olunca böyle yeşil bir detoks içeceği yapalım mı? Ne dersin? Tabii ki yapalım, tabii ki. Peki içine neler koyalım? Vallahi yok. Önce nane yapraklarımız var, maydanozumuz var, limon var. Biz önceden hazırladık. Salatalık, elma ve ıspanak var. Bir de chia tohumumuz var. Şimdi bu dönemde artık detoks içecekleri çok popüler oldu. Bizler aslında detoksu şu an zayıflamak için yapıyoruz. Birazcık piyasa o yöne doğru saptırdı ama aslında detoks hem zihnen hem de bedenen yapılan bir arınma işlemi ve bu arınmayı diyetisyenle, yani nasıl diyeyim, zayıflamakla saptırmamamız lazım. Evet. Detoks yapacağımız zaman faydaları da var, zararları da var. Mutlaka yine bir uzman danışanıyla ilerlememiz lazım. Neden? Çünkü detoks yaptığımızda bizde baskılanmış, üzeri örtülü bir hastalık varsa biz sürekli detoks yaparak beslendiğimizde o açığa çıkabilir. Bu tarz yan etkileri var mı? Var. Bir de şimdi artık detoks suyu diye satılan sularda çok fazla meyve bulunabiliyor. Yani bir şişe kadar ya da hatta bir bardak suda bazen 5-6 porsiyon kadar meyveler olabiliyor. Fazla meyve faydalı meyvelerimiz ama fazla meyvede fruktozun daha fazla olmasıyla, aniden şeker yükselmesiyle beraber yine gelen hiperglisemi, hipoglisemi atakları, sonrasında baş dönmesi, mide bulantısı, kusma, yani bu tarz şeylerde gerçekten bilinçli ve dikkatli bir şekilde ilerlemeliyiz. Kesinlikle. Bu sebeple de biz güzel, hoş porsiyonlu bir içecek hazırlayacağız. Bunu mesela çok yemek yediğiniz, çok kaçırdığınız, fazla kaçan bir gün akşam öğününde dengelemek adına kullanabileceğiniz hoş bir yeşil detoks içeceği hazırlayacağız. Ya da ertesi gün sabah olabilir belki. Aynen öyle. Çok da güzel olur yine aynı şekilde. Ama hep bir uzman tavsiyesi iyi bir şey. Kesinlikle. Hiçbir şeyi abartmamamız gerektiği gibi bunu da abartmamak güzel Aynen bir şey. öyle. Dediğimiz gibi her şeyin fazlası zarar. Biz kararında devam edelim. Evet. Şimdi yapacağımız şey de çok basit. Sadece blenderımıza tüm malzemelerimizi katacağız, bızlatacağız ve hazır olacak. Başlayalım mı? Evet, ben senin için şu limonu sıkabilirim istiyorsan. Tamam. Evet. Oldu galiba Ayça. Hazır. Artık alabiliriz. Evet. Sürahimize dökelim şimdi. Nefis kokuyor, Müthiş kokuyor. Müthiş kokuyor. Şimdi bardaklarımıza alıyoruz. Sonra Sen bardaklara içerisine koy. Buzsuz buz olmaz. katacağız. Evet. Aynen. Hop. Tamam. Buz ayar kalsın. Tam bir süper güç içeceği oldu. Aynen öyle. Ben kamışla içmeyi seviyorum Ayça. Kamış da koyalım. Hemen takalım Pipet, onu. kamış. Aynen. Çok da hoş oldular. Hazır. Evet. Afiyet olsun.